Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya, foila cúrur mazé de asé Bangladecor refugee camp or mazé, zibá niki Rohingyar uggwá cóhid asé, koumore guideline dedde community leaders, ar de asé Kutupalong de asé block chairman, ar Mister de asé Mohibullah, ibare camp or mazé cóhid gorí félaiye, tóile ibare direct guli mari cóhid gorí félaiye. Tóile yiánore international zeduggún TV channel media ókkol, beci Bangladeshi media bade bairor beci media ókkol, CNN, ABC, Al Jazeera, Reuters News, endilla beggúne de asé publish goijje, Rohingya community leader ore mari félaiye, en hoiyóre foittó news or mazé aiccé. Toi fuañti fuañti aijja de asé zeduggún Rohingyar de asé activist or leader ókkol asé, beggúne de asé, beggúne ferecani de asé zahir gorér. Camp or mazé endilla horokat zin ór, in de asé beci hóraf ór. Rohingyar de asé endilla Rohingyar leadership dedde bái ókkolore de asé hotta gorí félar, Rohingya ókkolore de asé hótom gorédde. Tóile tarár torfóttu beci afsus ókkol zahir gorér. Rohingyar zeduggún activist ókkol asé, beggún de asé aijja, beggúne de asé ettefakir sáte, beggúne de asé aijja de asé añárar Mister Mohibullar de asé sát or mazé beggún bái ókkol de asé, alhamdulillah, beggúne nizor nizor de asé opinion ore tará de asé der. Tóile tará beggúne ferecani ókkol zahir gorér. Tóile refugee camp or mazé endilla de asé horokat udda endilla gótona ókkol de asé no góton sá, tará beggúne de asé yiánore lekér. Hás gorí añárar MP U Shwe Mon sáb, ibáyo de asé Facebook or mazé, ibáyo de asé nizor opinion ore diye. Tóile añárar Burukor president Tun Khin sáb, ibár torfóttu yó de asé endilla statement diye. Tóile añárar Miss Wai Wai Nu, ibár torfóttu yó diye. Tóile aró zeduggún activist ókkol asé, beggúnor torfóttu de asé likké, beggúnor torfóttu de asé nizor nizor opinion ore der. Tóile Mister Mohibullar family r fuañti asé, tóile furafuri de asé yiánor justice óiye de asé, insáfore de asé, sáth de yián de asé, beggúnor torfóttu likké. Tóile zedún media ókkol asé, beggúne de asé yiánore highlight goijjé aijja. Toi onora zanibálla buli de asé añí yiánore tuli dóijji. Tóile ehónor ziyán news eriya, Bormar National Unity Government or de asé zibá niki foreign minister asé, Naingkare Wonje asé, Daw Zima Ong hoódde ibáye de asé, Europe or de Sweden or de asé foreign minister loiyóre de asé aijja hotá hoiyé de ere bútore. Tóile zibá niki Miss Ina Lendi hoódde zibá niki Minister of Foreign Affairs Sweden or, ibár loiyóre discuss goijjé. Tóile ehón political situations ar de asé Bormar mazé soledde mar, decitto ókkolore mari féledde military coup goríyore, tóile yiánolla buli zoldi ekkán solution aníbolla buli, tóile zibá niki ere de asé aró accíl de honnúa buli hoilé U Lwin Thwin hoódde ibá hoódde nagor de asé representative to the Czech Republic olla banai diyé de, itiyo de asé házir accíl. Tóile na government ottu fañs só decor mazé ehón already ambassador asé. Tóile tará representative hísabe representation gorér tará decólla buli, de asé endilla Europe or dec inor mazé ar Korea r mazé, tóile tará de asé represent gorér. Tóile already zibá niki Kyaw Min Rung asé, ibáre yó de asé Korean delegation or torfóttu UN or mazé yó tará de asé, itar loi miliyóre taré de asé welcome goijjé, tará de asé support or mazé tará de asé hotá hoi de háiye Korean delegation ottu. Tóile endilla Europe or dec ókkole Bormar National Unity Government or support or mazé tará de asé bout dhoilla ham ókkol gorér, tóile National Unity Government loi tará át baraiyóre tará de asé mustokbolore de asé Bormar bála goríbolla, sóiyi democracy re aníbolla buli tará de asé kucíc gorí zadde, yiánore de asé news or mazé de asé aiccé. Tóile yar bade ziyán news eriya, Bormar National Unity Government or de asé Defense Ministry ttu, tóile aijja howa lorai óiye, yiánore de asé tará leikké exactly three legal defense revolution, mane tinnúa lorai óiye, tinnúar mazé uggúa Karenni mazé óiye, uggúa Magway mazé óiye, uggúa Sagaing mazé óiye. Tóile dhoóñr dhoóñr lorai, tóile inor mazé tará de asé só zon military, 11 zon police de asé maijjé de, yiánore de asé news or mazé aiccé. Toi tará base on the data published by the ground's official news department. Tóile tará official zibá niki officially de asé news ókkol publish goré, tóile department ibár sóiyi de asé report motafek tará de asé ground level ham gorédde, tarár PDF, tarár de asé General Strike, People Defense Force, etu kakuire temor dor de asé larái gorédde team ókkolor, tóile report loiyóre tará de asé sóiyi report ore, tóile publicly ar internationally tará de asé announcement gorédde, etolla sóiyi report loiyóre tará hoiyóre dahádde, yíanore de asé clear gorí news or mazé aiccé. Tóile ehón ziyán news eriya, guerrilla fighter have claims responsibility for attack but unclear en hoiyé. Tóile Yangon downtown or mazé bomb blast goríyore, police station or mazé bomb blast goijjé. Yangon downtown hoilé Yangonor lamar town or mazé bomb blast goijjé, e de asé bomb fúraiyé, bomb fúraiyé de yíanore, tóile zibá niki guerrilla fighter mani zibá niki Pesu kakuire temor torfóttu tará de asé clear gorí hoódde ki añára zimmadarir sáte hoóidde ki añára bomb fúraiyí Yangon downtown or de asé police station or mazé, zibá niki police táke de police or gáñthir mazé añára bomb fúraiyí en hoiyóre, tóile ere ki luksani óiye, hóti óiye, e foijjonto ín honó clear confirm no óiye. Tóile yar bade zaiyóre Bormar military ókkole freedom fighters zetará People Defense Force gorér, tóile tarár gór ókkol, tarár de asé zaga ókkol, information loi loi tabbe ókkolor zoriya zai zaiyóre tarár gór ókkol, tarár zaga zobin ínore confiscated mani hári loi felar en hoó. Tóile endilla sóiyi report loi zai zaiyóre hári loi felar, tarár de asé endilla don sompotti gór óite beggún kobza gorí felar de endilla asé. Yar bade yó People Defense Force hoódde ki añárar beggún zoggo, yar bade yó añára decólla kurbani diyum. Tóile gór ókkolor mazé cek gorér buli hoór, junta target short term tenants and the pressures landlords of the to reports. Tóile yar bade dui zon military mariyóre fura de felaiyé, yíanore de asé freedom fighter e de asé body of three civilians. Tóile tin zon civilian o de asé mari felaiyé de, yíanore de asé military, dui zon military mari felaiyé, tin zon de asé public military mari felaiyé de, yíano de asé report or mazé aiccé. Tóile yar bade 23 zon ukkata ekku fúañti de asé ward administrator mani ukkata Chengu Township hoó de Sagaing or mazé tará de asé resignation de felaiyé, resign gorí felaiyé. Ekku fúañti 23 zon ekkuare tuli de felaiyé. Añára military lla ham no goijjum, tuáñra añárar ukkata banai no diyó, añára public or fúañti así, añára decót ókkolore basaibálla saidde, en hoiyóre ekkuare 23 zone resign diyóre public or hátarot aigiyé en hoór. Ó ukkata ókkol, añárar Arkanot solodde ukkata ókkol, oinno zagar mazé ukkata bala zuri dergói de, tuáñra foicá dile ódde, ítara dedde intu tará resign di diyóre zargói. Tuáñra ya foicá di diyóre ukkata kinor, Bormar military re support goródde. Tóile yar bade local blame mani incident on the indiscriminate. Tóile military ókkole de asé kessú zagar mazé dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol use goijjé, hoçé Shan State or mazé. Toi kintu gura fua ezzon mara giyé de, de asé news or mazé aiccé, tóile Shan State or mazé ya. Tóile yar bade military ókkole de asé kessú zaga ókkolor mazé zaiyóre, RM de asé zetará gaining de asé foothold nize baze tíyaiyóre larái gorér, endilla manúic ókkolore tarare de asé dóriyóre, tarare de asé endilla egara guccíre dórer. Soldier arrest dozen in Irrawaddy region or mazé. Irrawaddy mazé, Potting or mazé, tóile endilla dui dozen foijjonto manúic ókkol dóijje en hoór. Tóile ín de asé PDF, People Defense Force buli hoiyóre, endilla gorí dóijje en hoór. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news eriya Aung San Suu Kyi lawyer e de asé, court or mazé Aung San Suu Kyi lla buli 1 October or mazé Aung San Suu Kyi court asé, íballa 11 wan case. Tóile sakki kobá no zaito hoiyé. Tóile Aung San Suu Kyi lla buli Naypyidaw court or mazé, tóile Aung San Suu Kyi lawyer e de asé honó gobá nizai no farer, gobá no far. Tóile gobá hondún nizaibo? Aung San Suu Kyi lla gobá dito zaibo honnúa? Aung San Suu Kyi lla gobá nizai no farer. Lawyer encounters difficulty in the findings defense witness for Suu Kyi, en hoiyé. Suu Kyi lla buli honó, Suu Kyi lla gobá dito zaibolla endilla manúic lawyer e no far. Suu Kyi lla gobá nizaito hoiyé. Suu Kyi goloti no goré de yián de asé gobá. Tóile NLD r manúic táki to zaito fari, NLD r manúic beggún ehón de asé, e somot mazé luwai zagói foijjé, tará de asé muúntu cú ói no farer. Tóile e thaimor mazé Suu Kyi lla gobá hon no zaibo. Tóile hísafe ehón Bormar halot endilla, Bormar mazé de asé, ehón honó kanun asé, no military ókkole de asé, honó kanun solai farer, tóile decót mazé kanun nai, dec báñga dec, tóile e thaimor mazé onora hoi faro dholaror dam. Dholar aijja 22 lak, hailla 23 lak, aijja hailla zaiyóre 25 lak, endilla dine dine de asé dholar bari giyé goi. Cúnar dam endilla uri giyé goi. Cúnar dam aijja 22 lak, hailla 23 lak, foru 25 lak ói giyé. Dholaror dam over and over ói giyé goi. Tóile Bormar mazé hono ehón kanun nai, Bormar halot endilla onora zanibálla report hísabe de asé onora tuli dóijji.